Þetta ekki rétti leikur sem þarna. Ég var bara að setja hann inn til að geta byrjað hérna streymi. Svona. Við ætlum að spila spjald 11 í 10. Já. Við spilum hér á streyminu. Já. Og hérna. Þannig að þetta er mátt. Þetta er skrifarinn sem er að þannig að það er myndarður þarna. Það þarf að vera skulum ég skrifa. Skrifa á streyminu. Það er alltaf. Svona.
Síðan maður segir frá þetta.
Alexandra Ýr, mín Júlía og Hrefna Vigdís. Vil ég taka 6 kíló? Já. Og bara kastið steikfist 2 sinnum. Það heitir. Það með að taka 9 á þetta fyrsta leikur. Já, það 9. Nú segja þú þessu. Við erum með þetta.
Det ser ut
Ecco,
Ja, det är bra med piller. Jo, jag tar inte med.
Найти. Ну что?
Pröva graftur. Nej, inte som filmer.
og hérna uppi. Svo det er om du Og við tvo. Kommer. Eftir 15 viðbúðar. Já, eftir.
Nei, já, en þetta er það þannig að skrifa. En tók hann
þær eru bara 3. Þannig að þær þarf að spila hvoraðra fyrir í Og Hrefna í fyrsta sæti. Já. Og annar líka, þannig að það var ákveðið að taka afheilsið, af því að það var allt jafnt annað, þannig að afheilsið var sko, hún var með 33,90 en þetta var með 34,1 eða eitthvað. Anna? Það stendur 14 ára, hún er 11. Það er 13 ára og ég er 14 ára. Samkvæmt blaðinu. Nei, þú veist, þetta er það sem að IPS bara, það er 14 ára og upp og 13 ára niður. Málið er að skráningi var mjög skrítin. Já, skráningi var mjög skrítin inn á og það var eiginlega fór allir bara í 13 ára yngri eða 14 ára upp. Já. Er það eitthvað sem er... Nei, þú veist, ég get sett hérna niður og þá eiginlega, þá spilar hann það bara... Þið skráðum núna fyrir sjálf 2011. Já. Ég held að það væri neður hópurinn. Já, en það er fáar afgangskipti og þá er eiginlega alltaf að spila saman og svo setjum við þetta svona að þið bara svo að þið fá það sín úrslitaleikur. Er það ekki? Er þið í klári? Er ánum þessu tveir? Hvað? Svo er þetta leysi ekki alveg í góða mál. En við þurfum svo að fara saman þessu tveir. Það er best af 5. Ég þarf fyrir að skrifa það ykkur. Já, Vítor alltaf að skrifa ykkur. Hann er hérna að spjaldi 12. Vítor minn, spjald 12. Það er fyrir, geggjað, ánægður, stoltar, geggjað. Best af 5 stelpur, sá efra nafnið ykkar byrjar að búla. Svo þegar þessi leikur er búinn, þegar þessi leikur er búinn, þá munið þið sjá hver á að spila, þá sem sagt spila þarna og Sigurður hér. Já, og hann bara beitt á þetta spil. Þannig endilega bara ef þið getur þetta skrifara að bara gera það. Þið meginn bara búinn. Þið spila að spila 12 hérna. Þeim skrifar að spila 12, þarf að standa, það getur svo spilur. Það er kast á spjölda. Já, þessi hérna. Já. Geggjað, ánægður. Mátt halda kaffinu í þessu eða hafa bjargaði. Þeir eru að spila 12 eða þessu? Þeir eru að spila endur fjárðir af frá. Ég byrja að búin á. Annar Björkir nær. 501, best af 5. Gangi ykkur vel.
22.
20. Tutto triste. Tutto. Tutto sex.
40. Fjórir. 50. 65. 29. 36. 57, 59, 60, 73. 42. 54. 36. Og það leggur og leikur. Vel gert. Ég var nefnilega frá. Svo mikið leikur. Sýndamennska, sko. Hún var á líka, þetta er í fólkinu slutur, sko. Verður með. Þetta er svona 50-50. Það voru vinnum að þetta. Þetta er ekki flókið. Svo er alltaf svona næsti múl. Næsti leikur næstan næsti múl. Er þetta í úrslit? Ok, ég vil velja þá sem er í rauðu. Rauðu. Það er fann. Og gegn það. Það komum við að sjá. Þú veist að leikinni komið hérna.
Mjög gaman. Óskar, hver skrifaði ástæðuna? Þetta er Matthías sem var að koma að skrifa. Þú skrifa. Engin það sem þess. Á mér sem sagt. Þú fær hopp skrifar hann þær. Sér maður á Óskar? Þegar lífur. Ég sá ekki á hann þegar ég veist það alveg eitthvað. Ég verð bara að siska á hann. Kemur í ljós. Hún kastar hann þig. Mjög gaman. Fylgjast með þér. Varstu bara að gera það hvernig? Ha? Vilt þú gera? Nei, þú bara komst. Hvað er að koma? Já, bara að segja hæ og Já. svo support sko. Líka skrifa eitthvað líka. Já, vel. Þú skrifa eitthvað bara eitthvað líka. Já. Lærir svona á því sko. Stundar og... Já, þessi var þetta Íslandskartið áhugavert. Já. En þú ert þá bara að kemur næstu ekki? Vonandi. Sjá til hvað það gengur. Er þið að koma líka á stefni? Ég veit ekki hvað hrefnum. Hvað er þetta ekki? Íslandsmót. Íslandsmót. Einnig líka tíma. Já. Varstu sem að þið tókum þátt í fyrra þú og... Já, þjóðmótir. Já. Æfingarningur. Já, einmenningu líka. Það er ekki bara... Þetta er tíminning. Ég er svo líka bara að prófa að keppa. Já, hún har verið mætt á hótinu fyrir núna. Kom í Flórída með... Nei. Hún bor ekki hérna. Já, þú kemur. Kemur næst. Ég fóð síða. Fóð síðast? Já. Hvernig ekki? Alveg vel, sko. Fórum saman hérna bara í tímanni. Já. Þegar þú og Brynjólfur spila saman. Ekki? Já. Já. Þú fóruð þær þetta. Og líka bara síðast á einhvern tímum þá tókum við mamma það. Það var auðvitað með álskanum. Já. Og erst þú ekki að keppa núna? Jú. Erst þú búin að kosta eitthvað? Ég pappa, við Ég er færið með frá. Sækjum við kaffibólla. Hvað er þið? Ég held að sé erfarnarnir byrja að búla.
Síðustu umferð fyrir búl.
síðasta fútboltaleikinn sem ég get segja. Bara að þú núna. Nú er þetta búið. Ekki leikinn. Lögum tíma. Herðu, þessar 5 stelpur, Natti ætlar að skrifa. Eitt sem ég ætla að benda ykkur á, að ég þarf að fá stefnu og það var það sem ég ætla að benda ykkur á. Það er að vinna ykkur og veit ykkur. Hún er ekki að skrifa. Ég segi þetta svo. Geggjum að því. Já, takk. Ég þakka þér. Það er náttúrulega klassið. Þessi er bara já.
Síðast umferð.
síðasta umfyrir bólta.